Joto no lamchak sa ou, bai YouTube channel dei khe ye, aini mung khe Dobin. Omorpur haphaih ni, akhe phuh wo chini Bru rao hahthi kaimo chung si ou, Omorpur pho Bru rao kaimo hing ye chung si ou. Akhe taoh wo chung nai, naima khe, taoh kha taoh wo bazar mung tongmo khe Notun Bazar hing yag ou. Akhe skang wo khe bo hahthi ni mmung le Lewa hahthi se hing yag ou. Bo chini Bru rao kainangmo se. Akhe taoh bo sam bo bazar kho wo chini Bru para kroi, are pho bo bazar ni ching yo 1.5 kilometer, keha kchar wo. Kilometer boro wo chini Bru rao tong ou. Mami hing khe bo bazar poila raisanai le bo hahthi no kainai le Bru se. Are bo ya bo Kaubru bai khe tongmo no Lewa hahthi hingmo no pha slái ye se Notun Bazar khe hing yag mi se. Boro wo sam wo, bo bazar sam wo, bo ni salka khaoh ye pho, boro kainai rao para brouh rao pho tongpai ou, taoh wo chung nai nai khe. Are bo ye bo bazar bai 1 kilometer ni boro sam wo chini Bru rao taoh pho tongpai ou. Are bo ye bo no chung si tongnai se, bo pho keha chini history se, song kaukma se, are bo ye bodei khe ye tre tre zaga rao pho chini Bru rao hahthi kaimo bangma chung si ou. Udaipur pho no Tauthaila Chudri, akhe Ishok Darka bini bsala, Tauthaila Chudri kainangmo hing ye pho saphi ou. Mami hing khe bini bsala Ishok Darka le Maharaja Bir Bikrom bai khe ye, bo no Darka, Raj Darka se, Raja saoh ni Darka, Bura Darka pho hing yag ou. Bodei khe chini Bru no songnangmo tong ou. Are bo ye abo Udaipur wo pho chini Bru rao taoh wo tong ou. Are pho Bru rao panji soi ya mani khe bini panji, boi panji rao soipai ye, khaukchai gari mani bsing yo soipai ye thanngmo rao taoh wo pho no tongpai ou. Aro wo chung nuh ou, nai ni haing khe, nouh kholpheh, kholpheh ba nouhthai taoh wo tong ou aro wo. Rao pho ongmai ou. Akhe abo dei khe tong ou, taoh pho no brang ni sandai houhchuh rao le, tini yo korbouh rao wo se tongpai ou, brang thannglai phailai ong le tongmai ou, brang no kaham khe brang ni details song nai khe korbouh ni ching yo pho chung mchi ye, songlai maimo tong ou, taoh pho no brang le thannglai phailai ong le tong ou, are pho brang taoh wo Bru le soi ya ong thanngmo ni baoh ye, are pho abo Udaipur, Omorpur, boro le pah Bru hahthi kaimo hing ye chung srai khe samaimo tong ou, history se keha. Akhe chung boro ni tongphang, tongkcham, akhe boro zaga wo chung tongsa phaimo hing ye chini history keha sei, bo bo chung siphlai tongnai ni baoh panda wo, joto brouh no nang raisa chini paithaih ya han jora wo bai ni YouTube channel dei khe nang kabau phi ou. Akhe bai ni YouTube channel tang tong khe nang subscribe khe nai ta pau di, share khe nai rao ta pau di. Akhe taoh kha taoh wo Notun Bazar, abo Lewa Bazar hingmo ma nailai na, brekhe ong thanng ha, akhe phone bai taoh ni. Taoh kha taoh wo bazar ong tongmo boro chung sa, video lamo bo no nang nailai mai nai, joto taoh wo nailai na phai di. Bo khe, akhe phuh wo khe Lewa hahthi hing yag ou, ta khe Notun Bazar hing yag thanng ha, akhe phuh wo Bru kaimo bazar sei bo. Nai tong di, bo nang joto, bo hahthi taoh wo brekhe ong thanng ha. Boro tini yo Bru le kroi kha, are pho bo khe keha chini song kaukma history sipai ye tongmo ni baoh panda wo se. Bo video dei khe ada le nuh ya ongmai ou, bo Notun Bazar hahthi. Khakchang ha joto no.